Фӕстаг азты хъӕуынхӕдзарадон къабазмӕ фылдӕр ӕргом здӕхт кӕй цӕуы, уымӕн не ппӕтӕн дӕр ӕвдисӕн стӕм. Ацы къабазы хуызтӕ бирӕ ӕмӕ алыхуызон сты. Ӕрӕджы ма сыл бафтыд иу. Схуыдтой йӕ агротуризм, кӕнӕ та аграрон хъӕу. Дыууӕ ныхасӕй зӕгъгӕ, йӕ хъуыды хуымӕтӕг у, цӕмӕй алкӕй бон дӕр уа зӕххимӕ архайыныл ахуыр кӕнын, кусын ӕмӕ дзы пайда исын. Фӕлӕ зӕххы куыстмӕ иууылдӕр арӕхсынц ӕви куыд зыны, афтӕ зын нӕу. Хъӕуынхӕдзарады туризм ӕмӕ аграрон хъӕутыл цы сты ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас. Абон не студимӕ ӕрбахуыдтам хъӕуынхӕдзарады куыст иттӕг хорз чи зоны, ахӕм адӕмы, кӕд нырма алы кары адӕм сты, уӕддӕр. Дзебысаты Таймураз, фермер ӕмӕ аграрон хъӕу саразыны фӕндон кӕмӕ разынд, ахӕм адӕймаг, Цӕгӕраты Руслан, хъӕуынхӕдзарадон фӕлхасадон кооператив «Алания продукт»-ы разамонӕг ӕмӕ Лӕгкуты Омар, Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Алы боны гас нӕм цӕут. Ӕрдӕбон мӕ ныхӕстӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстат, нӕ ныхас сӕр цӕуыл уыдзӕн, уый, уӕвгӕ рагагъоммӕ дӕр темӕ фехъусын кодтам. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фыццаг фарста дӕумӕ уыдзӕн, Таймураз. Иугӕр аграрон хъӕуты кой кӕнын райдыдтам ӕмӕ ныртӕккӕ ног фӕзындыл нымад у, уӕд йӕ ногдзинад цӕм и? Хъӕутӕ бирӕ, иууылдӕр аграрон къабазы сты, фӕлӕ уӕддӕр ног проектыл нымад у. Цӕмӕй хицӕн кӕнӕм фыццаг, иомӕй мӕ дзы ӕрыгӕттӕ кусынц, мӕ дзы ӕрыгӕттӕ бацыдысты фыццаг. Хъӕуди сӕрибар, ничи дзы царди. Мӕ мах сфӕнд кодтам дзы скӕнын ног хъӕу, ома ногӕй дзы кусын куыд райдайой адӕм, Уый ныхмӕ рацыдыстӕм мах. Мӕ цӕмӕй хицӕн кӕны? Мах стӕм иуылдӕр рыгӕттӕ. Нӕ бындур мах иудзинадыл фидар кӕнӕм, ӕрмӕст ницӕуыл. Ӕрыгон бинонтӕ иуылдӕр. Мӕ райдыдтам цӕмӕй федтам сӕрибар зӕххтӕ, хъӕуы ничи цӕры. Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди бынат. Уый фылдӕр хӕхбӕсты, ӕвӕццӕгӕн. Хӕхбӕсты нӕ уӕлӕ кӕрцӕй стӕм ер, ем фӕнд кӕнӕм нӕ кооператив. Ну, нӕ бындур у иудзинад. Кооператив хуыйны, уый нӕ уый. Уырыссагау, иронау та иудзинад. Афтӕ хонӕм, хонӕм мах. Мӕ цӕмӕй хицӕн кӕн, нӕ зонын, фӕлӕ пайда дзы хӕссӕм нӕм кӕрӕдзийӕн, мӕ ӕвӕццӕгӕн кӕмӕндӕр ӕвдисӕн уыдзыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн. Дӕ ныхас дын гыццыл байсон, нӕ уазджытыл ма иу бафтыд, Табӕфси, мидӕмӕ нӕм рахиз. Нӕ уазӕг у Къадзаты Игорь, Уӕрӕсейы фермерон хӕдзарадты ӕмӕ хъӕуынхӕдзарадон кооперативты ассоциацийы цӕгатирыстойнаг хайады сӕрдар. Ӕмӕ куыддӕр ӕрбадтӕ, афтӕ ды уайтагъддӕр афӕрсон, ӕрдӕбон Таймураз загъта иу ныхас, ома кооператив. Ныхас та кӕнӕм аграрон хъӕутыл. Ӕмӕ иугӕр аграрон хъӕу схонӕн ис кооперативы хуызтӕй иуыл. Кӕд рӕдийӕнадмӕ сраст кӕнут? Ну, бынтон раст нӕу, ӕвӕццӕгӕн, Игорь. Дӕу фарстой мӕ. Бӕлвырд кооперативтӕ та цӕмӕй хицӕн кӕндзысты аграрон хъӕутӕй? Бузныг. Коопераци чи у, ууыл тӕккӕ тынг бирӕ кусӕм. Ирыстоны, нӕ республикӕйы, нӕ хъӕубӕсты, нӕ районтыл. Мӕнӕ ӕртӕккӕ ӕхсызгон мын у нӕ хуыздӕр фермертӕ, нӕ ӕрыгон фермертӕ сӕ алыфарс коопераци кӕй аразынц, уыдон мӕнӕ дыууӕ лӕппуйы дӕр ам сты, уӕдӕ районы хицау нӕ фарсмӕ бады, ӕртӕккӕ тынг арӕхстджынӕй кусы йӕ уыцы фарстайыл. Зӕгъӕм, быдыры куы кусӕм, быдыры коопераци куы кӕнӕм ӕртӕккӕ ӕмӕ хохы, уӕд дыууӕ, дыууӕ фарстайы вӕййы быдыры ӕмӕ хохы. Фӕлӕ цы уӕлдайдзинад ис уыдоны алыфарс, ууыл дӕр радзурын хъӕуы. Хохы кусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындӕр у. Мӕ нӕ республикӕйӕн та йӕ фылдӕр хай у хӕхбӕстӕ. Нӕ хъыгагӕн, хӕхбӕсты цы адӕм цардысты ӕмӕ цы адӕм куыстой, уыдон ралыгъдысты быдырмӕ ӕмӕ хӕхтӕ сидзӕры хуызӕн баззадысты. Абон мӕнӕ ацы лӕппутӕ дыууӕ дӕр иу дзы Уыналы, иннӕ та Хохы Карцайы, Уӕллаг Карцайы архайынц, цӕмӕй фӕстӕмӕ цард сног уа йӕ уыцы хӕхбӕстӕ, уый тыххӕй. Коопераци дӕр нӕ уый тыххӕй хъӕуы. Кӕд раздӕр советон паддзахад кодта, зӕгъӕм, колхозон системӕ, уӕд ӕртӕккӕ коопераци, цӕмӕй ӕмхӕццӕ ма кӕнӕм не ппӕт дӕр, коопераци, коопераци дӕр у йӕхӕдӕг системӕ. Цӕмӕй йӕ нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, телеуынынадмӕ кӕсджытӕ ӕмбарой, раздӕр уыди колхозно-совхозная система. Правильно? Ахӕм хабар. Ныртӕккӕ та хуыйны коопераци. Йӕ уыцы коопераци та цӕй тыххӕй у? Цӕмӕй нӕ зӕхкусджытӕ, нӕ фосдарджытӕ, уыдон продукци исынц, уый цӕмӕй кусой, уыдоны алыфарс ӕрбалӕууыдысты нӕ лӕппутӕ ӕмӕ уырыссагау переработкӕ кӕй хонынц, уый аразӕм хӕхбӕсты дӕр. Мӕнӕ Руслан йӕ уыцы лӕппутӕй иу у. Ома, хӕхбӕсты, зӕгъӕм, аграрон хъӕутӕ саразын ӕнцондӕр уыдзӕн, нӕ? Нӕу, нӕу ӕнцондӕр, зындӕр у хӕхбӕсты. Ӕнцондӕр нӕу. Ӕнцондӕры тыххӕй йӕ не скодтам, фӕлӕ скодтам, цӕмӕй дзы куыст уа адӕмы, адӕм кусын райдайой фыццагдӕр уый тыххӕй. Дыккаг хабар. Зӕгъӕм, хъуцтӕ дарынц. Хӕдзары фондз хъуджы, дӕс хъуджы, иу ӕртӕ ӕхсыры дыгътой. Бирӕтӕ сӕхӕдӕг кӕнынц цыхт. Фӕлӕ се ппӕты бон уыйбӕрц кӕнын нӕу, ӕвдӕлгӕ дӕр сӕ нӕ фӕкӕны. Мӕ уый тыххӕй скодтам кооператив нӕ хӕхбӕсты, Уӕлладжыры комы, ӕмӕ уыдон ӕртӕккӕ балхӕдтой хӕдтулджытӕ, машинӕтӕ кӕй хонынц, уыдон нӕ бон у ӕхсырӕмбырд кӕнын, нӕ бон у йӕ переработкӕ кӕнын, кусын. Ома сӕ хъомыс фылдӕр у, сӕ бон фылдӕр у? Бирӕ фылдӕр. Аграрон хъӕуӕн та йӕ хъуыддаг фылдӕр уый у, ӕрбацыдтӕ, бакуыстай ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕ фӕллойӕн дӕхӕдӕг хицау дӕ, нӕ? Уымӕн та ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, Таймураз, кӕд мын бар радта, ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Уый та у агродеревня уырыссагау кӕй хонӕм, иронау та аграрон хъӕу, уым та афтӕ у хабар. Мӕнӕ нӕ экономикӕ чи у, нӕ уым алцы хабӕрттӕ дӕр и республикӕйы дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахады дӕр. Зӕгъӕм, дохтыры ххуыс. Хъӕуы? Хъӕуы. Садиктӕ дзы хъӕуы? Хъӕуы. Ахуырады министрад дзы хъӕуы? Хъӕуы. Спорт хъӕуы? Хъӕуы. Хъӕууонхӕдзарадон хъӕуы хабӕрттӕ хъӕуы. Ме уыцы направленитӕ чи сты, нӕ, уыдоны нӕ зӕрдӕ уыдис ӕмӕ ис ӕртӕккӕ дӕр ууыл кусӕм, цӕмӕй сӕ иу бынаты, иу хъӕбӕсты мидӕг, иууылдӕр цыдӕриддӕр направлени экономикӕйы, нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахады, уыдон иумӕ иумӕ кусын куыд райдайой, иу бынаты, иу хъӕубӕсты, йӕ уыди йӕ хъуыды. Ӕмӕ йын йӕ бындур та сӕвӕрдтам хъӕууон хӕдзарад, Ома, фосдарӕны ӕнӕуи куыст. хъӕуты куыд вӕййы административон иуӕг, аграрон хъӕу дӕр афтӕ уыдзӕн, нӕ? Афтӕ, уый дӕр Уӕрӕсейы паддзахады у, аграрон хъӕу дӕр афтӕ у. Мӕнӕ ныртӕккӕ плазмӕйыл дӕр уынӕм, Таймураз, дӕ хӕдзарад. Ӕмӕ хъомтӕ балхӕдтат, ӕхсыры куыст кӕндзыстут, дзидзайы куыст кӕндзыстут, зайӕгойты куыст кӕндзыстут. Фылдӕр ӕргом ма цӕмӕ здахдзыстут? Йӕ риутӕ бындзытӕ дарынц, иннӕтӕ бӕхтӕ. Бындзытӕ дӕр нӕм уыдзӕн, бындз дӕр нӕм уыдзӕн, туристикон дӕр куыст кӕндзыстӕм. Цыдӕриддӕр ис хӕхбӕсты кусӕн, иуылдӕр Ӕмбырдгонд уыдзысты иу ран, уыцы куыст алырдӕм дӕр архайдзысты уыцы хабӕрттыл. Уый зӕгъын мӕ Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, баиу кӕнӕн ис, Руслан, ӕвӕццӕгӕн, дӕу афӕрсынӕн, баиу кӕнӕн ис, искуыд ӕнгом куыд кусой кооперативтӕ ӕмӕ хъӕу, аграрон хъӕу. Аграрон Кӕрӕдзийӕн пайда нӕ аграрон уыдзысты? хъӕу уый фыццаджыдӕр у хӕдзӕрттӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн, хохмӕ кӕй фӕнды бацӕуын, уыдонӕн. Уый кооперативтӕ гыццылдӕр хызон. Ӕмӕ зӕгъӕм, уӕ кусджытӕ уым куы цӕрой? Уый иумӕ бакӕнӕн ис. Фӕлӕ фыццаджыдӕр куыст райдайы, мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады чи кусы ӕмӕ хӕдзар кӕмӕн нӕй, уый йӕ фӕзӕгъы хицауадӕн, мӕнӕ мӕ фӕнды хох цӕрын, ӕмӕ йын ӕххуыс кӕнынц хӕдзар саразын. Мӕ иу цалдӕр хӕдзары кӕрӕдзи фарсмӕ хъӕууон хӕдзарады кусынц, уый у аграрон хъӕу. Уый фыццаджыдӕр сты хӕдзӕрттӕ. Кооператив та у, куысты уавӕр чи кӕны, уыцы адӕмӕн. Уыдонӕн сӕ куысты бынат. Уыдонӕн дӕр кӕны куысты бынат, ӕмӕ нӕуи дӕр кӕд хъӕуы исчи цӕры, уӕд уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ аграрон хъӕу уый цы хабар у. Кооператив та у, мӕнӕ чи кусы хохы иу, дыууӕ, ӕртӕ фермӕйы кусынц. Уыдон сӕ бон у баиу кӕнын, сӕ цы мадзӕлттӕ сын дон баиу кодтой, мӕ ма сын уӕд уӕд иумӕйагӕй кӕдфӕндӕр ӕнцондӕр у кусын. Мӕ ма сын уӕд паддзахад баххуыс кӕны, цӕмӕй балхӕной хӕдтулгӕтӕ, спецтехникӕ, цыдӕр оборудовани, цӕмӕй сӕ бон уа цы продукт сӕм и, кӕмӕдӕр дзидзайы махмӕ фылдӕр ӕхсыр и, мӕ уыцы хсырӕй. Скӕндзыстӕм, фыццаджыдӕр ӕй хъӕуы сӕмбырд кӕнын, фӕсте хъӕуы руазал кӕнын, уый фӕстӕ дзы хъӕуы саразын продукт, мах кӕндзыстӕм цыхт. Уыцы цыхт хъуамӕ холодильникы сӕвӕрай, дон дӕр гыццылтӕ уӕдӕ нӕ уыдзысты, ӕмӕ йӕ уым цасдӕр бадарай. Куы сцӕттӕ уа, уӕд дарддӕр хъуамӕ скӕнай упаковкӕ ӕмӕ та рефрижератор аласай ӕмӕ ауӕй кӕнай. Ӕмӕ йой цӕмӕй йой иууылдӕр цӕмӕй кӕронмӕ конд уа, ӕмӕ иуӕй ӕнцондӕр сын у иумӕ, иннӕмӕй та фылдӕр ӕхца бакусдзысты. Цас фылдӕр бакусой, уый та у кооперативы куыст. Мӕ ныхас сӕр ууыл нӕй, ома иу хорз у, иннӕ ӕвзӕр у. Фӕнды мӕ, цӕмӕй, чи нӕм кӕсы, уыдонӕй бамбарой, цӕмӕй хицӕн кӕнынц уый, ӕмӕ дзы алы хъуыддаджы дӕр цы пайда ис. Нӕ зӕгъӕм, кооператив цӕмӕй хуыздӕр у, аграрон хъӕу, ӕмӕ цавӕр гӕнӕнтӕ ис адӕмӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн. Иу ныхасӕн мын бар дӕттут. Раст ын зӕгъы Руслан, кооперативмӕ аграрон хъӕу, уыдон аграрон хъӕу уый хъӕу у. Хъӕуад. Афтӕ хуыйны. Коопераци уый та у куысты уавӕртӕ. Ӕмбарут, уый дыууӕ хъуыддаджы сты. Уый зӕгъын, хицӕнӕй дӕр хорз сты, кӕрӕдзийӕн дӕр ӕххуыс сты. Сӕйрагдӕр та цы у, сӕ дыууӕ дӕр пайда Уырыссагау зӕгъон, это несравнимые вещи, это разные вещи, разные направления, понимаете? Ӕз дӕ мбарын, ӕз уыууыл дзурын, ома сӕ алчидӕр пайда хӕссы куыд йӕ хицӕуттӕн, йӕ кусджытӕн, афтӕ паддзахадӕн дӕр. О, ӕмӕ мах сӕ хицӕн кӕнӕм, кооперативтӕ цӕмӕй хуыздӕр сты, аграрон хъӕуы хорздзинӕдтӕ. Фарстаимӕ разы нӕ дӕн. Аграрон хъӕу уый хъӕу у. Зӕгъӕм, мӕнӕ бирӕгъзӕнг, кӕнӕ лагир, кӕнӕ Уынал, уый хъӕу. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ бирӕгъзӕнг у, мӕнӕ кооператив та цӕмӕй хуыздӕр у бирӕгъзӕнгӕй. Ӕмбарут мӕ? Сӕ кӕрӕдзийӕн сӕ бон ӕххуыс кӕнын нӕу. Уый хъӕубӕстӕ у. Хъӕубӕстӕ ис адӕм, хӕдзӕрттӕ, уынгтӕ, афтӕ нӕу? Уый дын агродеревня. Афтӕ схонӕм. Коопераци чи у? Коопераци уый та у куысты уавӕртӕ, системӕ, производственный система. Фӕлӕ сӕ кӕрӕдзийӕн сӕ бон ӕххуыс кӕнын нӕу. Ӕнӕмӕнг. Иу дӕр пайда ис, мӕ ныхасы сӕр дӕр уый у. О, ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, кооперативы кусын йӕ бон кӕмӕн нӕу, кӕнӕ кӕй нӕ фӕнды, уымӕ уый цы хъыгдары аграрон хъӕу хӕдзар саразын? Ницы. Ӕмӕ хъӕуынхӕдзарадон куыст кӕнын. Нӕ ныхас сӕр дӕр иу у. Ома, ӕмткӕй алцыдӕр цӕуы уымӕ, ӕмӕ хъӕуынхӕдзарады къабаз райрӕзын кӕнын ӕмӕ куыд фылдӕр гӕнӕн ис, уыйбӕрц пайда исын. Нӕ алкӕмӕн дӕр, организацитӕн дӕр, паддзахадӕн дӕр. Ӕмӕ иугӕр фылдӕр аграрон хъӕутыл дзурын райдыдтам, уӕд ӕрдӕбон дӕр ӕй загътай, Игорь, ды, зӕгътӕ нӕм уыйбӕрц бирӕ дӕр нӕм нӕй, нӕ, уӕлдайдӕр хъӕуынхӕдзарадон куыстытӕн чи бӕззы, ахӕмтӕ. Сӕ фылдӕр хӕхбӕсты. Ныр фӕстаг рӕстӕг туристты хсӕн хъӕуынхӕдзарадон туризм дӕр парахат кӕны, ӕмӕ адӕм фылдӕрыргом аздӕхтой Дыгургоммӕ. Уый та административон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Ӕрӕфы районмӕ хауы. Сымахмӕ бирӕ ис ахӕм фӕсивӕд ӕмӕ, зӕгъӕм, аграрон хъӕу саразын кӕй фӕнды? Азӕй уотӕ зӕгъдзӕн ма Ирӕфи район гъулӕггагӕн промышленнон кусти бунӕттӕ си берӕ некӕд адтӕй. Уӕлдай ба ма Советон Цӕдес ку фехалдӕй, уӕд ма си конд ка адтӕй, етӕ дӕр фехалдӕнцӕ. Ма мӕнӕ фӕстаг рӕстӕги ба адӕн сӕхе рахаттонцӕ зӕнхи куст кӕнунмӕ, фонс дарунмӕ ма берӕ хуарздзийнӕдтӕ аразунцӕ. Паддзахади хъаурӕ дӕр мӕнӕ гъӕууонхӕдзарадон министрад ке хонунцӕ, етӕ дӕр берӕ гранттӕ дӕттунцӕ, ма сӕхе зӕнхкустмӕ рахаттонцӕ, удта фонс дарунмӕ. Игорь куд загъта, уотӕ нӕ хуӕнхбӕстӕ адӕнӕй ӕрмӕгурӕй, ӕркунӕгӕй. Берӕ адӕн ралигъдӕнцӕ, ма етӕ нур нӕ ралигъдӕнцӕ, фал мӕнӕ Советон Цӕдес ку адтӕй, уӕддӕр хуӕздӕр царди фӕсте рацудӕнцӕ хуӕнхбӕстӕй, уомӕн ӕма си уӕхӕн уавӕртӕ нӕййес хуарз цӕрунӕн. Горӕти ес газ, удобствитӕ ке хонунцӕ, е хуӕнхбӕсти ба алкӕддӕр адтӕй зин цард, хъаурӕ си косун гъудӕй, техникӕ дӕр си уойбӕрцӕ нӕййес, уой туххӕн ма хуӕнхтӕ ӕхе домӕнтӕ цӕмӕ ес. Ма адӕймаг лӕг ӕхе хъаурӕй цардӕй ма ӕхе хъаурӕй куста ма ӕ бийнонтӕ дардта. Ма е ба ӕгасей зӕрдӕмӕ нӕ цудӕй, ма ралӕгъдӕнцӕ адӕн. Нур ба нӕ республики хецауади унаффӕмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр ибӕл архайӕн, цӕмӕй нӕуӕгӕй адӕн раздӕхонцӕ сӕ раздӕриккон бунӕттӕмӕ, цӕрӕн бунӕттӕмӕ, сӕ федтӕлти хӕдзӕрттӕмӕ, ма уоми ӕрбунат кӕнонцӕ, ма райдайонцӕ хуӕнхбӕстӕ нӕуӕгӕй куд райгъал ӕма адӕни ӕзмӕлд куд фӕззинна, адӕм косун куд райдайонцӕ. Ӕмӕ йе рдӕумӕ гӕсгӕ, Омар, сымах районы фылдӕр зӕххимӕ кусын чи уарзы, карджын адӕм ӕви фӕсивӕд? Йер сын бар ис зӕххытӕ райсынӕн, нӕ? Ӕригон фӕсевӕд дӕр берӕ косунцӕ нуртӕккӕ. Будури ка косуй, етӕ фулдӕр зӕнхи ку скӕнунцӕ, нартихуарӕ бакӕнунцӕ ма уочи ку скӕнунцӕ, уоми устур ирисхъӕ ес Уый сӕхицӕн, сӕхецӕн. Фулдӕр сӕхицӕн. Ер хъӕуы кой куы кӕнӕм, аграрон хъӕуы кой, уӕд та? Удта е ба хуӕнхти, хуӕнхбӕсти. Уомӕн ӕма уоми ба фонс дарунцӕ, ставд фонс, фустӕ дарунцӕ, мудтӕ дарунцӕ, мудтӕ кӕмӕ ес, уӕхӕнттӕ дӕр, мудибинджитӕ. Уомӕй рахезгӕй ба ма мӕнӕ туристтӕ нӕ загътайтӕ, уӕхӕн бунӕттӕ дӕр си рӕсугъд ӕрдзӕй ма си уӕхӕн бунӕттӕ дӕр берӕ. Фал паддзахади гъуддӕгтӕ кай, етӕ уотӕ нцӕ ма адӕни цард гъӕуама фиццагидӕр бал фенцондӕр кӕнӕн. Нӕдтӕ скӕнун гъӕуй хуӕнхти, газ, природный газ ке хонунцӕ, еши фӕззинна е бӕсӕнцондӕр. О, инфраструктура ке хонунцӕ, е. Ма гьенур а фӕстаг рӕстӕги гьенур республики хецауадӕ дӕр мах райони ечи гъуддӕгтӕбӕл архайӕн. Нуртӕккӕ ачи анз райдайдзӕй райдайдзӕй кӕнун комитет, нӕдти комитет ка е, райдайдзӕнцӕ кӕнун над Мацутӕй коми артмӕ. Ма гьее ӕгас Дигоргоммӕ бӕлдӕр иссӕудзӕй ма гьее хъӕбӕр хуӕрзӕрдӕгӕй фӕббӕрӕг уодзӕй. Уой уӕлӕнхасӕй ба ма нуртӕккӕ конд цӕуй, цӕмӕй имӕ природный газ дӕр иссӕуа цуппар гъӕуи Джинагъа, Задӕлескӕ, Ӕхсӕу ма Мацутӕ уонӕмӕ газ цӕмӕй иссӕуа, ма газ ку фӕззинна, уӕд е дӕр ӕнцондзийнадӕ уодзӕй. Ома, раздӕр ӕппӕт коммуникацитӕ бауадзын хъӕуы, стӕй фӕстӕ ныхас кӕнӕн ис аграрон хъӕуыл, нӕ? Еумӕ цӕуонцӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ еумӕ цӕуонцӕ, уомӕн ӕма косун ке фӕндуй, уой ечи гъуддӕгтӕ нӕ уорамунцӕ. Берӕ ӕригон фӕсевӕд ка бӕхтӕ дӕр даруй, ма уочи гъуддаг дӕр кӕнунцӕ, косунцӕ ӕригон фӕсевӕд. Ӕнӕ дӕр. Ӕмӕ дӕ уымӕн фӕрсын, сӕйрагдӕр кӕрӕдзи фӕдыл хъуыддӕгтӕ хъуамӕ куыд цӕуой, куыд хуыздӕр. Туристтӕ ке загътай, уони ба гъӕуй уавӕртӕ, хуарз уавӕртӕ. Уонӕн ба гъӕуама алли рӕстӕги дӕр гъӕуама уа и хӕдзари бунат дӕр. Ӕмӕ йе рзӕгъӕм, уе ппӕтмӕ дӕр уыцы фарста. Ныртӕккӕ сусӕггаг нӕу, хъӕубӕстӕ куыддӕр дзӕгъӕлӕй аззадысты, нӕ? Хӕххон хъӕуты бирӕ цӕрджытӕ нӕй, Дыгургомы та ис хъӕутӕ бынтон ӕдзӕрӕгӕй чи баззад. Уӕлдай Уӕлладжыры комы дӕр ахӕмтӕ ис. Мӕ ныхас, мӕ фарста цы у? Йе рзӕгъӕм, уым бирӕ фӕсивӕд куы рӕмбырд уой ӕмӕ куы саразой ахӕм егъау аграрон хъӕу. Иу, дыууӕ, Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ фылдӕр дӕр уӕд. Уӕд паддзахадӕн ӕнцондӕр нӕ уыдзӕн уал адӕмӕн балӕггад кӕнын ӕмӕ инфраструктурӕ саразын. Ома, куы йӕ зоной, уым бирӕ адӕм цӕры. Фылдӕр къаддӕр адӕм. Уӕд хъуыддӕгтӕ тагъддӕр нӕ цӕудзысты. Дон, хӕтӕлтӕ, газ, рухс. Мӕнӕ дони гъуддаг дӕр, гази гъуддаг дӕр цалинмӕ кӕнун райдайунцӕ, уӕдмӕ паддзахадӕ дӕр банимайуй, цӕйбӕрцӕ адӕн си цӕруй. Ма гъӕуи мӕнкъӕй адӕм ку цӕра, уӕд имӕ нӕ кӕнуй ечи гъуддӕгтӕ. Фал гъӕуи куд фулдӕр уа, уотӕ ечи гъуддӕгтӕ имӕ тагъддӕр бахъӕртдзӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба нур устурдӕр гъӕутӕ ка ес, ке ранимадтон, уонӕмӕ бал хечи инфраструктури коми тулфӕ бацӕудзӕй, ма бал уоми и цард ка е фенцондӕр уодзӕй, ма уордӕмӕ адӕн ӕрбацӕудзӕнцӕ, ма нӕуӕгӕй гъӕутӕ ка етӕ базмӕлдзӕнцӕ. Идарддӕр ба гъуддагмӕ кӕсиан ма мӕнӕ ӕдзӕрӕг гъӕутӕ ка уоми дӕр ка рацудӕй, уӕхӕн устур муггӕгтӕ хъаурӕгин лӕгтӕ си ес, ма етӕ дӕр фӕндуй сӕ сӕ фиддӕлти хӕдзӕрттӕмӕ ӕрбацӕун. Ма уони хӕццӕ дӕр дзорӕн, зӕнхитӕ дӕр син нӕуӕгӕй дӕттӕн, уотӕ ке фӕндуй, ма ечи гъуддӕгтӕбӕл дӕр лӕмбунӕг сагъӕс кӕнӕн мӕнӕн. Хорз. Эфиры домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ нын рекламӕйӕн ӕнӕратгӕ нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, уый фӕстӕ та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Изӕры рады ма абон ныхас кӕнӕм аграрон хъӕутыл ӕмӕ сӕ пайдайыл, цы сты, цӕмӕй хицӕн кӕнынц кооперативтӕй ӕмӕ ӕндӕр юридикон иугӕндтӕй, стӕй цы пайда сты фӕсивӕдӕн дӕр, паддзахадӕн дӕр, чи дзы архайы, уыдонӕн дӕр. Не студийы уазджытӕ сты Къадзаты Игорь, Дзебысаты Таймураз, Цӕгӕраты Руслан ӕмӕ Лӕгкуты Омар. Алы районты минӕвӕрттӕ, алы хуызы куыстуӕтты кусджытӕ ӕмӕ архайджытӕ. Куыд юридикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, административон домӕнтӕм дӕр гӕсгӕ. Рекламӕйы агъоммӕ райдыдтам ныхас кӕнын аграрон хъӕу ӕмӕ кооперативты хицӕндзинадыл. Ӕмӕ сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт дӕр бамбӕрстат. Сӕ сӕйраг ӕмӕ иумӕйаг хӕс та у сӕхи ӕмӕ паддзахады пайдайӕн архайын. Ныр та мӕ цы бафӕрсын фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, дӕу Таймураз. Дӕхӕдӕг дӕр ӕрыгон дӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фӕдыл чи ацыди ӕмӕ дӕ чи бафӕзмыдта, уыдон дӕр бирӕ сты. Фӕлӕ куыд бирӕ? Цӕй тыххӕй дӕ фӕрсын, айразмӕ иу фембӕлд Битарты Вячеслав загъта, ома хорз уаид алы хъӕуы дӕр, алы районы дӕр куы фӕзынид аграрон хъӕу. Нырма уал иу фӕлварӕны хуызы. Куыд дӕм кӕсы, бантысдзӕн уый ӕви зынтӕй цӕуы уыцы хъуыддаг? Зынтӕ ницы бантысдзӕн. Иумӕйагӕй куыд кусой, куы кусой иудзинады бындурыл, уӕд бантысдзӕн. Иумӕйагӕй уый чи? Паддзахад, республикӕ ӕмӕ Фыццаджы, фыццаджы рыгӕттӕ. Стӕй та сӕм паддзахад дӕр фӕкӕсдзӕн. Ахӕм бынат нӕ Ирыстоны паддзахады мидӕг, администрацийы мидӕг кӕм нӕ фӕкастысты. Зыдтой ӕмӕ мах иумӕйаг куыст кӕнӕм ӕмӕ фыццаджы мах азтӕй стӕм. Азтӕй иу бынатмӕ куы бацӕуӕм, уӕд чи фӕлӕудзӕн нӕ разы? Ничи. Мах нӕ фӕнд кӕронмӕ хӕст кодтам алы бынаты дӕр. Ныридӕн хуыздӕр кодтон. Ныхмӕ ничи цыди, фӕлӕ уыдысты цыдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ сӕ хъуамӕ сраст кодтаиккам. Ну, алы программӕ миниуӕгтӕ ис, цӕмӕй цӕмӕй сӕ сраст скӕнай. Дарддӕр та фӕнды мӕ нӕуи мах махӕй пример куыд райсой, мах сын фӕзминаг куыд уӕм, мӕ цы хъӕуы, Русик дӕр ӕз дӕр фӕкӕсыстӕм. Куы мӕм фӕдзурынц, уӕд ӕз фӕдзурын, цы уӕ хъӕуы, афӕрсынц, афӕрсынц сӕ, уӕ зӕхтӕ кӕм сты, ӕрбацӕудзӕн, фендзыстӕм уӕ зӕхтӕ. Кӕд нӕ бон у исты баххуыс кӕнын, дзуапп дзуаппӕй дӕр, къухӕй дӕр ӕнӕмӕнгӕй фӕкӕсдзыстӕм. Ома фылдӕр зындзинӕдтӕ цы вӕййынц юридикон фарстатӕ ӕмӕ алыхуызон гӕххӕттытимӕ архайд ӕви сӕрмагондӕй куыст? Нӕй дзы зындзинад уым. Иумӕйагӕй куы куса, Игорь дӕр, Игормӕ арӕх цыдтӕн, Русикыл дӕр фарстон, администраци дӕр уыдтӕн. Алчидӕр хъуамӕ змӕлгӕ кӕна, фӕрсгӕ кӕна, ёмӕй худинаг ницы. Афӕрсут, дарддӕр мӕн дӕр афӕрсут, къаддӕр зонын, Русикы дӕр, Минсельхоз дӕр афӕрсут. Зындзинадӕй вообще дӕр ницы. Ома цавӕр хатдзӕг скӕнӕн ис, кусын кӕй фӕнда, зӕххыл кусын? Змӕлын кӕй фӕнда, фезмӕлдзӕн. Сӕ фылдӕр куы адзурын семӕ, дам, мӕнӕ, дам, зын у, уӕм уыдтӕн, афтӕ загътой, мӕ фӕхъыг и, мӕ, зӕгъ, хъыг ма кӕнут. Фӕрсгӕ кӕнут, мӕ размӕ цӕут. Паддзахад ис программӕтӕ тӕккӕ, цӕмӕй нӕ хӕхтӕ байдзаг кӕнӕм, фыццаджы нӕ хӕхтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй та быдыр уындзыстӕм мах, куыд уыдзӕн, Рӕстӕг равдисдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, ацы проектыл кусын куы райдыдтай, уӕд бирӕ алыхуызон информацимӕ ӕркастӕ, цӕмӕй исты зонд райсай ӕмӕ хъуыддӕгтӕ дарддӕр ӕнцондӕр цӕуой. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, телевизормӕ кӕсджытӕ се ппӕт афтӕ не сты. Уымӕ гӕсгӕ ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, кӕцӕй фӕзынди, куыд фӕзынди ацы хъӕппӕрис, йӕ райдиан кӕм уыди, ӕмӕ ма йӕм байхъусӕм, чи зоны, сымах дӕр дзы исты базондзыстут, телевизормӕ кӕсджытӕ та уӕлдайдӕр. Дӕ бон хорз, Дзерассӕ, ныхасы бар дын дӕттӕм. Де зӕр хорз, Жанна. Иууылдӕр зонынц, дыууын фыццӕгӕм ӕнусы райдиан царды алы къабазы дӕр ивддзинӕдтӕ кӕй ӕрцыд. Афтӕ туризмы дӕр. Абон нӕ ныхас уыдзӕн, Европӕйы дыууынӕм ӕнусы ӕвдайӕм ӕзты чи равзӕрд, уыцы фӕзындыл, хъӕууонхӕдзарадон туризмыл. Хонынц ма йӕ агротуризм, зӕгъгӕ. Йӕ рахӕцӕн царды рӕбынӕй ист у. Уыцы рӕстӕг европӕйаг фӕллойгӕнджытӕн сӕ бон нал уыд егъау куыстуӕттимӕ ерыс кӕнын, ӕхца кусын та сӕ хъуыдис. Франци, Итали ӕмӕ ӕндӕр паддзахадты хъӕууон хӕдзарадты кусджытӕ бамбӕрстой, куы нӕ базмӕлой, уӕд ма амалайы къӕбӕрыл баззайдзысты. Ӕрхъуыды кодтой, сӕ къух сын чи сарӕзта, ахӕм мадзал. Туристты райдыдтой сӕ хӕдзӕрттӕм хонын, цӕмӕй зӕххы куыстимӕ зонгӕ кӕной, стӕй ма сын баулӕфынӕн дӕр фадат уа. Стыр горӕтты цы адӕм цӕры, уыдонмӕ уыцы хъӕппӕрис тынг цымыдисаг фӕкаст, ӕмӕ афтӕмӕй ӕнӕхъӕн бинонтӕй хъӕуты ӕмбырдтӕ кӕнын райдыдтой. 1970 дыккӕгӕм азы агротуризм сси хицӕн къабаз. Паддзахадтӕ бамбӕрстой, ацы ногдзинад сын сӕ ӕфтиӕгтӕ фылдӕр кӕй кӕндзӕн, ӕмӕ йын райдыдтой йӕ райрӕзтыл кусын. Ныры статистикӕмӕ гӕсгӕ Европӕйы цӕрджытӕн се рдӕджы фӕнды хъӕуты баулӕфын. Фарон ӕрмӕст Испанийы хъӕутӕ бабӕрӕг кодтой милуан ӕмӕ ӕрдӕг адӕймаджы, Италийы та. ӕртӕ милуаны. Ирландийы, Германийы, Францийы ӕмӕ Великобританийы агротуризм ахсджиаг бынат ахсы. Йӕ фӕрцы хъӕутӕ ӕмӕ адӕмы удварн сӕфтмӕ нӕ цӕуынц. Экономикӕйӕн цы пайда у, уый тыххӕй дӕр уӕдӕ загътам. Уӕдӕ Уӕрӕсейы та цы баци? Бӕлвырд иу хъуыддаг у, Европӕйы нӕма ӕййӕфта. Агротуризм нӕ бӕстӕйы уыйас парахат нӕма у, фӕлӕ чысылгай йӕ кой хъуысы. Хъӕутӕм цӕрынмӕ ацӕуын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы нымӕц кӕны фылдӕр. Чи бындуронӕй йӕ цардыуаг ивынмӕ тырны, кӕй та ӕрдзимӕ сусӕг ныхас йӕхимӕ лвасы. Худӕгӕн ӕй радзурон, фыццаг агротурист, дам, уыдис дядя Федор, зындгонд мультипликацион кинонывы хъайтар. Ныууагъта стыр горӕт ӕмӕ Простоквашиномӕ цӕрынмӕ ацыд. Ӕмӕ ма ахӕм дӕнцӕджытӕ ноджыдӕр разынид, уымӕн ӕмӕ куыд хистӕртӕм, афтӕ ног фӕлтӕртӕм дӕр агротуризм цымыдисаг кӕсы. Ныртӕккӕ уал ахӕм хуызы баулӕфӕн ис Алтайы, Краснодары крайы, Карелийы, Чувашийы, Поволжьейы, Кавказы, Тверы. Уыцы номхыгъдмӕ сӕ бӕттӕнтӕ тонынц Мӕскуы ӕмӕ Ленинграды облӕстты ӕвзӕрст цӕрджытӕ дӕр, фӕлӕ къаннӕгдӕр регионты нӕма ӕййӕфтой. Стӕй куыд ӕййафой, кӕм ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, агротуризм райрӕзын кӕнынӕн Кавказӕй хуыздӕр бынат нӕй. Ныртӕккӕ дзы тынг бирӕ адӕм цӕрынц хъӕуты ӕмӕ хохы, ис сӕм фос ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕ. Цы ма дӕ хъӕуы уымӕй хуыздӕр уазджыты дисы бафтауынӕн? Краснодары край та хъуыстгонд у йӕ мыдыбындзытӕ ӕмӕ сӕнӕфсиры тъӕпӕнтӕй. Ис ма дзы, цыхт ахсын кӕм сахуыр уай, ахӕм фадат дӕр. Уӕдӕ Калугӕйы та, зӕгъӕм, рӕстӕг арвитӕн ис фосдарӕн ӕмӕ цӕугӕ цардгӕнӕг лагеры, стӕй ма кӕсӕгты хӕдзарады дӕр. Дыууӕ проектмӕ дӕр паддзахад йӕ цӕст дары ӕмӕ сын ӕхцайӕ ӕххуыс кӕны. Карелийы та агротуризмӕн бӕзгӕрӕттӕ ис 500. Республикӕ номдзыд у дӕнцӕгӕн йӕ дзӕбӕхгӕнӕн суардӕттӕй. Уымӕй уӕлдай ма дзы кусынц сагтӕ бабирӕ кӕныныл дӕр. Иудзырдӕй, фадӕттӕ бирӕ, фӕлӕ сӕм дысфӕлдӕхтӕй чи бавнала, уый нӕма зыны. Цӕй, кӕд хуыздӕр рӕстӕджытӕ дӕр ралӕууиккой. Жаннӕ, дарддӕр дӕхӕдӕг, мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг, Дзерассӕ. Цӕмӕйдӕрты нӕ фӕхудын кодтай, кӕмдӕр цыдӕр цымыдисаг ӕрмӕджытӕ уыди. Бузныг дӕн. Нӕ уазджытӕм кастӕн, ӕмӕ сымах дӕр мидбылты худтыстут. Мӕхинымӕр та ахъуыды кодтон, мӕ фарста февзӕрди. Дзерассӕмӕ кӕсгӕйӕ, уӕхӕдӕг дӕр уыдтат плазмӕйыл иуӕй иннӕ рӕсугъддӕр къамтӕ. Нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон уавӕртӕ афтӕ сты, ӕмӕ сыл кӕй цӕст не рхӕцы, чи сӕ нӕ бахъуыды кӕны, ахӕм нӕй. Фӕлӕ мах аграрон хъӕутӕ куы саразӕм, уӕд фӕсарӕнты куыд рӕсугъд сты, аив. Махмӕ дӕр афтӕ уыдзысты, Таймураз? Цӕуылнӕ уыдзысты? Уымӕй рӕсугъддӕр. Уымӕй рӕсугъддӕр. Фӕрсын уӕ. Вот та иннӕ фарста. Иугӕр ӕрыгӕтты, ӕрыгӕттӕм здахӕм не ргом, цӕмӕй фылдӕр хъӕутӕм раздӕхой, уӕд йе рзӕгъӕм мӕм ӕхца куы уаид, уӕд саразин хӕдзар. Аграрон хъӕумӕ дӕр нӕ цӕуин, кооперативмӕ дӕр нӕ цӕуин. Фӕлӕ мӕм кӕд нӕй, уӕд ӕй хъӕуы уыцы хъӕу дӕр куыдӕй сараздзынӕн? Фыццаджы ис ер программӕтӕ, федеральные программӕтӕ кӕй хонынц, цӕмӕй саразой хӕдзӕрттӕ дӕр. Грант дӕр сын цӕмӕй радтой. Дӕхӕдӕг цӕмӕ аразыс, фӕкӕсысты дӕм. 80-20 программӕйы 80% дӕттынц паддзахад, 20 та дӕхӕдӕг. Кӕд дӕм бынтон-бынтон хца нӕй, уым ес фарста дӕр скъуыддзаг кӕнӕм. Ис фонд микрофинансирования, нӕ? Мӕнӕ пандемийы фӕстӕ хца сӕм фӕфылдӕр и. Мӕ дӕр мах фӕнд кӕнӕм, цӕмӕй нӕ хъӕууонхӕдзарадон куысты программӕты ацы фондӕй мах пайда кӕнӕм адӕмӕн. Нӕй дӕм хорз, фӕкӕсдзысты дӕм. Уыцы 20% дын кӕнӕ 10% ратдзысты уырдыгӕй. Фыстау? Фыстау иу азӕн. Ӕнӕ процентӕй дӕр ратдзысты. Мӕ дӕ хабӕрттӕ скӕн. Хӕдзар нӕ, фӕлӕ фос балхӕн. Мӕ иннӕ азмӕ уже куы уа, да, родтӕ уыцауӕй кӕнмӕ. Ӕрдӕбон Дзерассӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕр, стӕй программӕмӕ дӕр цӕттӕгӕнгӕ, стӕй уӕхӕдӕг дӕр зонут, Ирыстоны хъӕздыгдзинӕдтӕ бирӕ сты, нӕ? Ӕмӕ иугӕр аграрон туризмыл ӕмӕ хъӕутыл кой кӕнын райдыдтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, спайда кӕнӕн бирӕ цӕмӕйдӕрты ис. Уый мыдыбындзытӕ, уый суардӕттӕ, бӕхтӕ, фыстӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ Ирыстоны фылдӕр кӕнынц дзидза ӕмӕ ӕхсыры куыст. Цӕмӕн афтӕ ныффидар и, Руслан? Ды дӕр ӕхсыры куыст кӕныс? Цӕмӕй райдтон, афтӕ цыбыр ныхасӕй зӕгъдзынӕн, чъиритӕ кӕнӕм. Ӕмӕ цыхт нын нӕ фаг кодта. Объем рӕзын куы райдыдта, цыхт нӕ фаг кодта, райдыдтам агурын цыхт. Цыхт фаг нӕ уыди. Уӕд райдыдтам агурын ӕхсыр, цӕмӕй нӕхӕдӕг скӕнӕм цыхт. Мӕ тахсыр дӕр нал фаг кодтам. Уӕд хъӕууон хӕдзарадмӕ бацыдтӕн министерствомӕ фӕрсын, зӕгъын, куыд у уавӕр, мӕ дам нын цӕгӕй нӕ фаг кӕны, ласгӕ дӕр бирӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уӕд ӕркастӕн, цы нӕ фаг кӕны, ууыл кусын хъӕуы. Уӕдӕ бынтон бирӕ цы и, уый уым зындӕр архайын у. Та нын нӕ фаг кӕны. Республикӕйы ӕхсыр дӕр нӕ фаг кӕны, дзидза дӕр нӕ фаг кӕны. Афтӕмӕй та куыстуӕттӕ бирӕ. Ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм. Куыстуӕттӕ ис, афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ тынг бирӕ сты, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыстуат йӕ хабар афтӕ у. Бирӕ кӕм фидынц, уым ваканси нӕ вӕййы. Уым бирӕ кӕйдӕр фӕнды кусын, фӕлӕ Ирыстоны нӕ фаг кӕны дзидза, нӕхицӕн нӕ фаг кӕны, мах республикӕ дзидза бирӕ хӕры. Стӕй нын ӕхсыр дӕр нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй ӕмӕ цыхт дӕр кӕнӕм, чъири дӕр кӕнӕм, алцыдӕр ма нӕ фаг кӕны. Стӕй нӕ бон ӕй уӕй кӕнын. Бирӕ у нӕ бон уӕй кӕнын, ныртӕккӕ ууыл дӕр кусӕм, цӕмӕй йӕ иннӕ республикӕтӕм дӕр уӕй кӕнӕм, фӕсарӕнтӕм дӕр, ӕцӕг кӕддӕр бахӕццӕ уыдзыстӕм чъиритӕй дӕр, цыдӕр къахдзӕфтӕ кӕнӕм, тӕккӕ ууыл дӕр кусӕм. Ӕмӕ кӕй бамбӕрстам, нӕ фаг кӕны, уӕд ууыл кусын райдыдтам. Цы нӕ фаг кӕны, ууыл. Мыд уый дӕр хорз у, цыфӕнды дӕр хорз у. Хохы мӕнӕ йӕм кӕсӕм, ӕмӕ махӕн дӕр хъӕуы скӕнын афтӕ, цӕмӕй уа рӕсугъд, цӕмӕй уой аив. Мӕнӕ Таймураз куыд зӕгъы, нӕ хъӕууон хӕдзарады цы хъӕутӕ кӕнӕм, цы хӕдзӕрттӕ, уыдон хъуамӕ уой рӕсугъд, аив, стӕй хъуамӕ уой хохы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕ иуӕй-иутӕ кӕд дӕ алыварс мӕсыгтӕ ис, мӕнӕ федтам Мамысонгомы мӕсыг, мӕнӕ фарсмӕ цыдӕр Кӕд-иу сарӕзтой мӕ, ну рӕсугъд нӕу, хъуамӕ уой рӕсугъд, аив, хохы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Афтӕ сыл куы бакусӕм, уӕд турист дӕр цӕудзӕни. Уый тыххӕй мӕ хъӕууон хӕдзарады турист, уый у дыккаг къахдзӕф туризмӕн. Фыццаджыдӕр вӕййы денджыз, хохы мӕнӕ лыжӕтӕ, уый фыццаг хцауын фылдӕр вӕййы. Фӕлӕ уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы скӕнынц, уӕд дарддӕр сӕ цӕстӕнгас раздахынц хъӕуон хӕдзарадмӕ. Уый тыххӕй ма ӕрмӕнӕ дӕнцӕгӕнӕй зӕгъон, Мӕскуыйы ме рдхорд цӕры, иумӕ схъомыл стӕм, уый Мӕскуыйы цӕры. Ӕмӕ йӕ сывӕллоныл фондзаздзыдӕй фыццаг хатт сласта Ирыстонмӕ. Ӕмӕ Беслӕны хъӕуы вокзалы хъуг федтам, йӕ фыд Пап, смотри, лошадь! Уый та дын йӕ ныхас. Гыццыл сывӕллон ӕр Мӕскуыйы ардӕм Нӕ федта. Нӕ федта. Ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъын, уый дыккаг къахдзӕф у. Фӕлӕ хъуамӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ кусын райдайӕм, хъуамӕ кӕнӕм рӕсугъд, аив, стӕй йыл хъуамӕ бӕстон куыст кӕнӕм. Мӕнӕ Таймураз куыд зӕгъы, кӕй фӕнды кусын, уымӕн ис куысты фадӕттӕ. Стӕй ма ахӕм хуызы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, экологон хъомылад дӕр кӕнӕн ис. Ӕнӕмӕнг. Омар, мӕ фарста дӕумӕ уыдзӕн. Аналитикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уыдон афтӕ дзырдтой, ома ныртӕккӕ хъӕуынхӕдзарадон туризм, аграрон хъӕутӕ, кооперативтӕ парахат куы кӕной, уӕд ахсдзысты зӕххытӕ ӕмӕ 2017-ӕй 2020 азмӕ зӕххы аргъ дзӕвгар фӕзынаргъдӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ныр мах се ппӕт дӕр ӕвдисӕн стӕм. Нӕ кооперативтӕ фӕзындысты, Хуыцауӕн табу, рӕзынц, уый се ппӕтӕн дӕр пайда у. Аграрон хъӕуты дӕнцӕгтӕ дӕр нӕм фӕзынди, зӕхх зынаргъдӕр кӕны. Зӕнхи гъуддаг уотемӕ куд цард куд идарддӕр цӕуа, уотӕ ӕй аргъ бӕрзонддӕр хездзӕй. Уомӕн ӕма ӕрӕги дӕр ма зӕнхӕн уӕхӕн аргъ нӕма адтӕй, уой туххӕн ма си нуртӕккӕ фулдӕр ересхъӕ ес. Ма зӕнхӕмӕ уотӕ фӕдздзорунцӕ уруссагау ограниченный ресурс, кӕрони нез. Махӕн речь кӕронмӕ нӕ республикӕ фӕццӕуй, уомӕн ӕма нӕ республики зӕнхитӕ хъӕбӕр мӕнкъӕй ӕнцӕ. Будури зӕнхӕ нӕбал байзадӕй, нур ма ка адтӕй, чи зӕнхитӕ адтӕй, етӕ дӕр нур къумӕй къуммӕ конд цӕунцӕ. Нур ма чи зӕнхитӕ ес, етӕ ӕнцӕ хуӕнхбӕсти, кӕцитӕ, кӕцитӕмӕ над нӕййес, кӕцитӕмӕ зин цӕуӕн ӕй, ма хечи зӕнхитӕ ма байзадӕнцӕ. Ма уони аргъ нур бӕрзонд нӕмӕй. Фал куд фӕстӕдӕр, уотӕ ба уони аргъ дӕр бӕрзонддӕр кӕндзӕй. Уомӕн ӕма ку сӕмӕ бацӕунцӕ, адӕм косун си ку райдайонцӕ, хӕдзӕрттӕ си ку скӕнонцӕ, фермитӕ ку скӕнонцӕ, уӕд и зӕнхи аргъ дӕр бӕрзонддӕр хездзӕй. Нуртӕккӕ нӕмайӕй хуӕнхбӕсти зӕнхӕн ӕй аргъ бӕрзонд. Ӕй Фиагдони бӕрзонд, уоми уолӕфӕн бунӕттӕ ӕндӕртӕ уордӕмӕ рандӕунцӕ. Дигоргоми дӕр нур уолӕфӕн бунӕттӕ кӕми, уоми а зӕнхӕ бӕрзонд ӕй. Фал мӕнӕ аграрон туризм ке зӕгъӕн, аграрон гъӕутӕ ке зӕгъӕн, етӕ ба мӕнмӕ гӕсгӕ нур зӕронд гъӕутӕ ка адтӕй, гье уоми кӕнгӕ нцӕ. Уоми ес нӕ фидтӕлти мӕсугтӕ, уоми ес нӕ фидтӕлти гъардзийнадӕ, ма уони нӕуӕгӕй рахъел кӕнун гъӕуй. Уочи гъуддӕгтӕбӕл байархайун гъӕуй, ма уоми нӕуӕгӕй цард куд райгъал уа, уобӕл байархайун. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй сымах Таймуразимӕ ӕмгуыст кӕнынмӕ хъавут. Иугӕр Битарты Вячеслав бахӕс кодта, цӕмӕй алы районы дӕр уа, сымахмӕ та ахӕм фӕндтӕ ис, цӕмӕй парахатдӕр кӕной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, рӕхджы сымахмӕ дӕр фӕзындзӕн аграрон хъӕу. Фӕзындзӕй мӕнӕ гьенур ӕнхус Куыд кӕнунцӕ. тагъд, ома? Мӕнӕ тагъд гъӕуама ачи анз фӕззинна, гьенур ибӕл хъӕбӕр лӕмбунӕгӕй архайунцӕ ӕригон фӕсевӕд, мӕнӕ Задӕлески, мӕнӕ син агъаз кӕнунцӕ. Рагагъоммӕ нымадмӕ гӕсгӕ цал адӕймаджы уыдзысты? Уотӕ нур зин зӕгъӕн ӕй, фал си ес количести лӕхъуӕн, кӕци фӕндуй гьенур ечи гъуддаг рапарахат кӕнун. А фарсмӕ ма цал фӕллӕудзӕй, уой нӕма зонӕн, фал ибӕл архайун райдӕдта. Мӕнӕ гьенур Таймураз еунӕгӕй куд райдӕдта тӕккӕ фиццаг архайун, е хъӕбӕр устур гъуддаг фӕууй. Фиццаг къахдзӕф ка ракӕнуй, уомӕ фӕккӕсунцӕ. Мах ма дӕ нотӕ конд ӕнцӕ ма цалинмӕ еске ракъахдзӕф кӕна ма фӕййинонцӕ мӕнӕ ӕхца бакуста кенӕдта си ирисхъе, уӕдмӕ имӕ нӕ фӕццӕунцӕ. Ма Таймурази фӕййидтонцӕ, ма уӕд алфамбулай ӕрбамбурд ӕнцӕ астемӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ами дӕр хе уотӕ уодзӕй, фиццаг къахдзӕфтӕ кӕнунцӕ, мӕнӕ нур кооператив аразунцӕ, сӕ зӕрди устур гъуддӕгтӕ искӕнунӕй Задӕлески ма мӕнмӕ гӕсгӕ син бантӕсӕй. Ома фӕсивӕдӕн равзарыны бар уыдзӕн, фӕнды дӕ кооперативмӕ ацу, фӕнды дӕ хъӕуы цӕр. Ныр та мӕ бафӕрсын фӕнды, кооперативтӕм бар чи дары ӕмӕ аграрон хъӕуы чи сарӕзта, уыцы адӕммӕ. Баиу кӕнӕн ис аграрон хъӕу уый у, фӕлӕ кооперативтӕ туризмимӕ. Ис баиу кӕнын цӕуылнӕ? Уый тыххӕй ма Дывӕр пайда уыдзӕн сымахӕн дӕр, уыдонӕн уыдзӕни дӕр? алкӕмӕн дӕр уыдзӕн пайда, уый тыххӕй ма кооператив уый цалдӕр кусӕджы сты, зӕххы кусӕг. Ӕмӕ дзы иухуызон уой ӕви алы ӕрдыгӕй сӕ сӕмбырд кӕнай, уӕддӕр дзы ис цы равдисой. Ӕртӕккӕ Уналы сӕрмагондӕй уым архайӕм, фӕлӕ дзы ис чидӕр Зынцъары, чидӕр Туалгомы, ӕмӕ уыдон иууылдӕр куы баиу уой, уӕд сыл Кыржилай уӕддӕр туризм уайы. Стӕй мыд дӕр, бӕх дӕр, алцыдӕр, уыдон иууылдӕр туризмӕн хорз сты. Стӕй турист куы рбацӕуа, фӕнды ныртӕккӕ мӕнӕ Мамысоныл дӕр дзурынц, уыцырдӕм дӕр нӕ фӕнды гыццыл бакӕсын, цӕмӕй уым дӕр гыццыл фӕрӕзтӕ уа кооперацийӕн. Цӕмӕзӕн турист куы рбацӕуа, уӕд иуӕй хъомтӕм бакӕсдзӕн. Сывӕллон рӕуӕдыл куыд фӕцин кӕны, уый стыр диссаг у. Мӕнӕ фӕкӕсын ма алыварс ӕмӕ ахӕм цин фӕкӕнынц, стӕй туристты фӕнды фенын, ӕмӕ ацы адӕм цы кусынц. Чидӕр цыхт ӕй фӕнды рцахсын ӕмӕ йын хъуамӕ уа уыцы фадат. Бар ӕмӕ фадат скӕна цыхт, иннӕ фӕнды бӕгӕны сфыцын, ирон бӕгӕны. Ма уыдӕттӕ иууылдӕр иубӕсты туризм. Хъӕууон хӕдзарады куыст, стӕй мӕнӕ аграрон хъӕу цӕмӕй хорз у, уым йӕ алыварс цы адӕм цӕры, уым кӕмдӕр ис хсӕвиуат дӕр скӕнын. Ӕмӕ уый туристтӕн тынг ахсджиаг хабар у. Уый тыххӕй ма боныгон кӕмфӕндӕр хохцъуппыл разбас кӕндзӕни, фӕлӕ изӕр хӕдзармӕ куы рцӕуа, уӕд хъуамӕ хъарм, сыгъдӕг, аив ӕмӕ иуыл хъӕуы кусын, цӕмӕй, цӕмӕй уавӕртӕ уа. Уый тыххӕй ма уавӕр куы нӕ уа, уӕд иу хатт, дыууӕ хатт ӕрбацӕудзӕн, нал ӕй фӕнддзӕни. Зӕрдӕ нӕ зӕгъы, ӕз мӕхӕдӕг дӕр тынг уарзын алы ран дӕр, фӕлӕ хсӕв куы рбацӕуы, мӕнӕ фӕзынынц комфорт, хъуамӕ адӕймаг йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн баулӕфа ӕмӕ та мӕ хсӕв сӕлгӕм хъуамӕ ма ныккӕна, мӕ ма фӕрынчын уа, фӕлӕ хъуамӕ райсомӕй сыста ӕмӕ может уым ӕхсыр дӕр ануаздзӕни ӕмӕ та ацӕудзӕн балцы ӕмӕ иууыл кусӕм ӕртӕк абон мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕрдаримӕ ныхас уыди ӕмӕ загъта, ӕртӕккӕ сӕвӕрдта ахӕм хӕс, цӕмӕй фӕндаг скӕной Уӕлладжыры комӕй Дыгургоммӕ. Ӕзджыдӕй хъуамӕ фӕндаг, мадам, нырма асфальт куы нӕ уа, уӕддӕр дзы хъуамӕ дзӕбӕх фӕндаг уа ма ацӕуӕн. Ернӕ фӕнды, мӕнӕ чидӕртӕ мӕм дзырдтой размӕ, Ӕзджыдӕй уыдоны дӕр фӕнды уым кусын, тӕккӕ дӕр чидӕртӕ ма цӕры ӕмӕ сӕ хъӕуон хӕдзарады куыст кӕнын фӕнды. Кӕд уа гӕнӕн, уӕд уым дӕр иу цалдӕр хӕдзары конд куы рцӕуа, тынг хорз уыдзӕни. Уым дӕр туристтӕн сӕ зӕрды уырдыгӕй Уӕллагкоммӕ куы ацӕуой, уырдыгӕй Дыгургоммӕ, уый та бынтон хорз уыдзӕни. Уый тыххӕй ма замманай бынӕттӕ сты ӕмӕ иууыл иумӕйагӕй кусын хъӕуы. Иугӕр туризмы кой кӕнын райдыдтам, уӕд Игорь, дӕумӕ та куыд кӕсы? Ныртӕккӕ дунейы паддзахӕдтӕм куы ӕркӕсӕм, уӕд парахат кӕны гастрономион туризм, нӕ? Афтӕ йӕ схонӕм. Уый немыцы бӕгӕныйы фестивальтӕ, Францийы цыхтытӕ, халсартӕ, дыргътӕ. Йе рзӕгъгӕ кооперативты кой уал акӕнӕм, нӕ? Хъӕууон хӕдзарадон кооператив кой кӕныс, О, сымах кооператив. кооперативтӕ, о. Сымахӕн дӕр иугӕр куыстуӕттӕ кӕрӕй-кӕронмӕ иу ран конд цӕуынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Русланы загъдау, се ппӕтӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн фенын цыхт ӕхсырӕй йӕ цъары онг куыд хӕццӕ кӕны дӕнцӕгӕн, нӕ, ё. Зӕгъӕм, сымахӕн, кооперативтӕн, уӕ бон уыдзӕн ахӕм гастрономион экскурситӕ кӕнӕ исты фембӕлдтӕ аразын, фестивальтӕ. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ дӕлӕ куы райсӕм, фермер кӕй хонӕм, Ӕрхонкӕ уе ппӕт дӕр ӕй зонут, нӕ? Еус хӕдзарад райдыдта хъӕууон хӕдзарадон кооперативӕй уый дӕр. Тӕккӕ дзы ресторан дӕр и, фос дарынц, хъомтӕ сӕм и, страустӕ дӕр ма, бирӕ хабӕрттӕ. Мӕ хӕрзрӕджы нӕ ӕрхуыдтой уырдӕм. Мӕнӕ лӕппутӕ зонынц, се ппӕт дӕр ис ма нӕ республикӕйы агентство развития, зӕгъгӕ, йӕ сӕргълӕууӕг ӕртӕккӕ у Туаты Ирмӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы ног куыстуаты дӕр цӕуы арӕзт ног программӕтӕ туризмӕй, хъӕууон хӕдзарадӕй, зонынц ӕй се ппӕт дӕр алы направленийтӕ дӕр. Мӕ уым афтӕ скодтой, ӕвдисынц мӕнӕ хъуг, фӕнды мӕнӕ туристтӕ ӕрбацыдысты, дуцынӕй райдыдтой, ӕхсырведрайы райстой, бахастой иууылдӕр процесс, ахсынц ӕй цыхт иууылдӕр, суанг чъиритӕ куыд кӕнынц ӕвйонг. Ӕмӕ сын уыдис тынг цымыдис. Афтӕ сӕм кастӕн дардӕй, ӕмӕ зӕгъын, мын ма бакӕс диссаг. Ӕмӕ сӕ сӕргълӕууӕг чи у, уыцы куыстуаты, уыдон афтӕ зӕгъынц. Фехъуыстой уыдон дӕр агродеревнятӕ аразынц Ирыстоны, зӕгъгӕ. Мӕ уыдон дӕр афтӕ зӕгъынц. Мах дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй агродеревня саразӕм. Ӕмӕ афтид дзургӕ нӕ кӕнынц, уыдонӕй кӕнын райдыдтой. Мӕнӕ кӕй зӕгъыс, дӕхӕдӕг цӕхх иууылдӕр сӕ ӕвдисынц. Фӕлӕ ма цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын, фестиваль, зӕгъгӕ, куы саразат, уӕд цал кооперативы нӕм и, нӕ? Уыдон иууылдӕр сӕ продукци куы равдисой, ӕмӕ адӕм куы взарой, куы зоной, уым адджындӕр у, уым ахӕм ад кӕны, уым мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы, уӕд мӕ гӕсгӕ сымахӕн дӕр пайда уаид. Не ппӕтӕн дӕр пайда уайд. Афтид ам цы лӕппутӕй уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕ. Се ппӕтӕн дӕр, о, се ппӕтӕн. Не ппӕтӕн дӕр, ды дӕр немӕ афтӕмӕй. Ӕз уӕ фыццаг уазӕг уӕд, куыддӕр фестиваль уа, уый тыххӕй. Ныр та ма мӕ цӕуыл аныхас кӕнын фӕнды. Иугӕр кооперативтӕ ӕмӕ аграрон хъӕутӕ кӕрӕдзиимӕ тынг ӕнгом баст сты, нӕ? Загътам экологон хъомыладыл, ӕмӕ программӕйы агъоммӕ Таймуразӕн дӕр иу цыбыр хъуыдиадӕй загътон, зӕгъгӕ, ис ахӕм дӕнцӕг, ӕртӕккӕ нын ӕй нӕ режиссертӕ дӕр равдисдзысты. Пермы крайы разынд ахӕм адӕймаг, йӕ мыггаг Горелов, ӕмӕ ӕрӕмбырд кодта йӕ алыварс фӕсивӕды. Йӕ фыдуаггонд чи уыди, цыдӕр ӕнӕуаг митӕ чи кодта, кӕмдӕр коммӕ чи нӕ касти, ахӕмтӕ, ӕмӕ сын фӕллойы руаджы бауарзын кодта зӕхх, хъӕуон хӕдзарад ӕмӕ адӕймаг йӕ къухвӕллой исты куы сырӕзын кӕна, мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ уынӕм, схуыдта йӕ фӕсивӕдон аграрон хъӕу. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг кусынц, фосмӕ зилынц, сӕ тыллӕг сӕхи ӕмӕ йом цӕрынц. Ис дзы ахӕм фӕсивӕд дӕр, ахӕм ӕрыгӕттӕ ӕмӕ кӕм цӕрой, ахӕм бынат кӕмӕн нӕй. Ис сын хӕдзӕрттӕ. Йе рзӕгъгӕ хъомыладӕн дӕр аграрон хъӕутӕ фӕрӕз сты, ӕххуыс уыдзысты Таймураз. Цӕуыннӕ? Цӕуыннӕ? Сымахмӕ ӕмбарын нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнут ӕмӕ афтӕ дардмӕ кӕсын нырма зын у алы фӕзилӕнтӕ фенын. Цыбыр ныхасы, йе рдӕр кӕмӕн хӕдзар нӕй, мӕ кӕй фӕнды, уымӕн хӕдзар ссардзысты. Уый цы хорз хъуыддаг у. Нӕмӕнгӕй. Кусӕг лӕг куы уа, кӕнӕ кусӕг бинонтӕ, ссардзыстӕм. Исчи зын уавӕры бахауд, зӕгъгӕ, уӕд. Мӕ цӕмӕй сын интерес куыд уа, уым сӕхи фос фӕзына, ссардзыстӕм сын. Бирӕ нӕ, фӕлӕ нӕ бон цы уа, дыууӕ бинонтӕ кӕнӕ. Иу ахӕм хъуыддаг ма, йе зӕгъгӕ, ӕз кӕм цӕрон, уый мын нӕй, кӕнӕ исты зын уавӕрты бахаудтӕн ӕмӕ ӕрбацыдтӕн сымахмӕ цӕрынмӕ, аграрон хъӕумӕ. Исты фидын мӕ хъӕудзӕни? Наа. Коммуналон лӕггӕдтӕ та? ӕвӕццӕгӕн. Дӕуӕн жаннӕн Уый мӕ хуызӕн мӕгуыртӕн нӕ. Ацы программӕйӕн йӕ хъуыддаг куыд уый зоныс? Мӕнӕ саудӕн кусын, уӕд ӕрбацыдтӕ кусын райдыдтай. Афӕдз хъӕууон хӕдзарады куы бакусай, уӕд дӕ курдиат ратт ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ кӕм кусыс, уыдон иумӕйагӕй дын аразынц хӕдзар. Куыстуаты мидӕг, Руслан, куыстуаты мидӕг хъуамӕ бакусай. Аразынц хӕдзар, фӕлӕ уыцы хӕдзар фондз азы хъуамӕ цы куыстуаты дӕ, уым хъуамӕ бакусай, хӕдзар та уыдзӕн дӕхи. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай куы дӕ фӕнда, уӕд та курдиат ратт, ӕмӕ дӕ бон у скӕнын дӕхи КФХ, ӕмӕ та ратдзысты грант, ӕмӕ ма дӕхицӕн уым куысты. Фадат дӕр скӕ ӕмӕ дарддӕр кус, ӕмӕ ницы Ӕмӕ хъуаг уӕд уыдзӕн. уый зын нӕ уыдзӕн административон кусӕг паддзахад хардз кӕны, нӕ хӕдзар дын сарӕзта, коммуникацитӕ бауагъта иуылдӕр, уӕд дзы цы пайда уыдзӕн? Пайда Хӕрдзтӕ фылдӕр нӕ пайда уыдзысты? ба уой уодзӕй ма адӕн нӕуӕгӕй сӕхе хуӕнхбӕстӕмӕ рахатдзӕнцӕ. Ӕдзӕрӕг гъӕутӕ кай, етӕ нӕуӕгӕй райгъал уодзӕнцӕ ма се цард фӕззиндзӕй. Ма паддзахадӕн ба ӕ тӕккӕ устурдӕр гъуддаги ма цард размӕ тӕрун. Мӕнӕ гьенур цӕбӕл радзурдтонцӕ, е ечи ӕхцатӕ нцӕ паддзахади фӕрӕзнитӕ, ма си нуртӕккӕ цуппар райони пайда кӕнунцӕ ачи анз. Нӕ республики унаффӕмӕ гӕсгӕ е ӕй Кирови район, Горӕтгӕрон район, Алагири районмӕ Ирӕфи район. Ечи районти нуртӕккӕ мӕнӕ гъӕууон хӕдзаради ка косуй, уонӕн хӕдзӕрттӕ кӕнунцӕ, райдайдзӕнцӕ кӕнун, мах райони дӕр райдайдзӕнцӕ. Иннанз ба хецауади унаффӕмӕ гӕсгӕ ечи адӕн гъӕуама фӕффулдӕр уонцӕ, цӕмӕй хӕдзӕрттӕй ниббӕттонцӕ адӕн сӕ бунӕттӕбӕл, уомӕ гӕсгӕ ма архайун райдайунцӕ. Алли гъуддагмӕ уотӕ кӕсун нӕ гъӕуй пайда уодзӕй. Пайда гъӕууон хӕдзаради тагъд нӕ рабӕрӕг уй, е рӕстӕгмӕ гъӕуама рацӕуа. Мӕнӕ си ачи бон бакустай ма дӕ пайда фӕббӕрӕг уодзӕй, уотӕ нӕ уодзӕй. Уоми уотӕ дӕр рауайдзӕй ма Хуцау ма зӕгъӕд, фал ӕрдзӕ ӕхе куд бавдеса аллихузи дӕр, ма паддзахадӕ ба гъӕуама фарсмӕ лӕууа ечи адӕнӕн. Нӕуӕгӕй хуӕнхбӕсти косгӕ ка кӕнуй, уочи адӕнӕн ма син гъӕуама аллихузон программитӕй ӕнхус кӕна, цӕмӕй сӕ ниббӕтта нӕуӕгӕй сӕ райгурӕн бунӕттӕбӕл хуӕнхбӕстӕбӕл, еуомӕй. Загътай, чи нал ис кӕнӕ кӕм нал цӕрынц, ахӕм хъӕуты кой, ӕмӕ та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд иу хабар. Равдисдзыстӕм ма уын иу видео, уый та Белоруссийӕ у. Уым иу адӕймаг ӕрхъуыды кодта, растдӕр зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кодта, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн, раст ныхас нӕу, зӕххытӕ кадавар сты ӕмӕ дзӕгъӕл хъӕутӕ чи уыдысты, ног хӕдзӕрттӕ аразыны бӕстӕ базылди зӕронд бӕстыхӕйттӕм, сног сӕ кодта ӕмӕ дзы ӕрцӕрын кодта, аграрон хъӕу цӕрын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы. Ома, цӕхӕрадӕттӕ дӕр уым сӕ бынӕтты, зӕххы хӕйттӕ дӕр уым, хӕдзӕрттӕ дӕр уым, фӕндӕгтӕ дӕр уым. Ома, инфраструктурӕ куыд хорз конд у, уый нӕ зонӕм, фӕлӕ ис. Ома, ӕрбац ӕмӕ цӕр. Уымӕ гӕсгӕ та равзары, равзары иннӕ фарста, ныртӕккӕ экономикон хъуыддӕгтыл дӕр дзурӕм. Куыд хуыздӕр у, куыд ӕнцондӕр у ногӕй саразын аграрон хъӕу ӕви дзӕгъӕл хъӕутӕ махмӕ дӕр ис, ӕдзӕрӕгӕй чи лӕууы, ахӕмтӕ, уыдоны сног кӕнын? Фӕрсыс? Хъыгагӕн, ахӕм ис нӕм ахӕм хъӕутӕ, нырма цӕрынмӕ чи бӕззы, ахӕм хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ уыдоны куы фӕнда ӕрбацӕуын, бынтон никӕй не сты, уыдон кӕйдӕр хӕдзӕрттӕ сты. Ӕмӕ уыдонӕй искӕй куы фӕнда ӕрбацӕуын, уым кусын, уӕд ын куысты уавӕрӕй феххуыс кӕндзысты. Фӕлӕ бирӕты кӕй фӕнды ӕрбацӕуын, уыдонӕн хохы цӕрӕнбынӕттӕ нӕй. Ӕмӕ уыдонӕн та ног аразын хъӕуы. Ӕмӕ ӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъын, ныртӕккӕ, зӕгъгӕ, мӕн бафӕндыди зӕххы гӕппӕл райсын, кооперативтӕ мӕ хъӕуты кой нӕ кӕнын, уӕд зӕххытӕ иууылдӕр кӕйдӕр къухты сты, чи йӕ ӕлхӕнгӕ бакодта, кӕмӕндӕр йӕ фыдӕлты зӕхх у. Ома, уӕгъд гӕппӕл зынтӕй ссардзынӕ, нӕ, ӕртӕккӕ. Фӕлӕ ис мӕнӕ ахӕм хъӕу. Ис ма дзы, куы дӕ бафӕнда, Ис, уый зонын, фӕлӕ цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын, ис хъӕутӕ ӕмӕ дзы ничи цӕры. Ӕмӕ хӕдзар сцалцӕг кӕнын ӕнцондӕр нӕу йӕ саразынӕй. Дӕ фарстайы дӕ бузныг. Ам цӕуыл цӕуы ныхас бакӕсӕм ма, мӕнӕ плазмӕмӕ кӕй хоныс, нӕ? Уый, зӕгъӕм, Уӕрӕсе куы райсӕм, дынджыр Уӕрӕсейы, нӕ? Уӕд уым, куыд ӕй зӕгъон, Ирыстон гыццыл у. Хуымзӕххытӕ нӕм 188 минет, 168 минеттӕмӕ нӕм нӕй. Зӕгъӕм, Краснодарский край куы райсай, дзы ӕртӕ миллион 700 тысяч. Ну, цӕмӕй йӕм барӕм. Ам ныхас цӕуы ӕдзӕрӕг хъӕутӕ. Ӕртӕккӕ мӕнӕ раджы, хӕрзраджы съездӕй ссыдыстӕм Мӕскуыйӕ, мӕнӕ Таймураз дӕр уым уыди. Ӕмӕ уым съезды радзырдтой аграрон комитеты сӕргълӕууӕг академик Кашин, зӕгъгӕ. Уый ныхӕстӕй гӕсгӕ Таймуразимӕ дзы иумӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ уый афтӕ зӕгъы, Уӕрӕсейы цы хъӕутӕ уыди, нӕ, уыдонӕн се рдӕджы цӕрӕг нал и. Кашин дзуры. Иннӕ та афтӕ зӕгъы, дарддӕр дзуры мӕ, дам, дзы ис ахӕм хъӕутӕ ӕмӕ дзы фондз лӕджы цӕры, бирӕ, бирӕ хъӕутӕ ахӕм, стыр хъӕутӕ, чи уыдысты раздӕр, мингай адӕм кӕм царди, ахӕм. Иннӕйы, куыд дзырдта та, ӕртӕ лӕджы цӕры кӕмдӕр, иу лӕг цӕры, ахӕм хъӕутӕ дзы бирӕ баззади. Мӕ уым ныхас цӕуыл цӕуы? Мах стыр Уӕрӕсейы цӕрӕм. Мӕ уыцы дӕнджыр Уӕрӕсейы ахӕм хъӕутӕ уыди мӕ дзы тынг бирӕ адӕм цардис, йӕ алыфарс тынг бирӕ зӕххытӕ уыди. Мӕн ӕртӕккӕ уӕртӕм дӕр ма бакӕсут. Дон, дзӕнӕты хуызӕн, дон, цъӕх-цъӕхид нӕу, хуымзӕххытӕ, хъӕд, быдыртӕ, алцыдӕр дзы ис. Парахаттӕй. Ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадимӕ куы исӕм, уӕд хъуамӕ масштаб уынӕм, цӕуыл дзурӕм, уый. Амӕн йӕ масштаб бӕстӕйӕн дӕнджыр у. Уый ӕмбарын, ӕз хӕрдзты тыххӕй дзурын. Ома, йе зӕгъӕм, исты цъамад райсӕм, дӕнцӕгӕн, нӕ? Ног ӕнцондӕр саразӕн. Ног ӕнцондӕр аразӕн. Уый тыххӕй, ног ӕнцондӕр саразӕн. Ӕнӕмӕнг ӕнцондӕр аразӕн. Иугӕр паддзахады Зӕххы бынӕттӕ дын куы ӕмӕ кӕдӕм авналай, дын куы ног ӕнцондӕр аразӕн. Фӕлӕ зӕронд халын зындӕр у, фӕлӕ ӕз Омаримӕ разы дӕн цӕй тыххӕй зӕгъын. Мӕнӕ мӕ ныхас дарддӕр мӕ хъуыды бамбарын кӕнон нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕмӕ Нӕ зӕххытӕ гыццыл сты, афтӕ нӕм нӕ авналӕнтӕ гыццыл сты Ирыстоны, мӕ уый тыххӕй Омар тынг раст зӕгъы. Йӕ фыдӕлтӕ уым ӕрцардысты, дзӕгъӕлы уым не рбынат кодтой хъӕуӕн. Афтӕ нӕу? Ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хорздзинад уыди. Фыдӕлтӕ дзӕгъӕлы бынӕттӕ нӕ агуырдтой хъӕуӕн цӕрӕн бынӕттӕ. Уым цыдӕр хорздзинад уыди, йе дзы дон уыди, йе дзы сырд хӕстӕг уыди, йе хъӕд уыди, цыдӕртӕ дзы уыдис. Ӕмӕ ӕз Омары хъуыдимӕ разы дӕн. Уыцы бынӕттӕ цӕргӕ кӕм кодтой, уыдон сног кӕнын хъӕуы. Райхъал, раст загъта Омар, райхъал сӕ кӕнын хъӕуы ногӕй, цӕмӕй цард райхъал ӕмӕ ногӕй цӕра. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ уӕ алкӕмӕй дӕр мӕ фӕнды хӕрзцыбырӕй фехъусын, цавӕр фидӕн ис хӕстӕгдӕр рӕстӕгӕн аграрон хъӕутӕн ӕмӕ хъӕуынхӕдзарадӕн ӕмткӕй. Омар, хӕрзцыбырӕй. Косун ке фӕндуй ӕригон фӕсевӕд, етӕ нӕуӕгӕй ку раздӕхонцӕ сӕ фидтӕлти бунӕттӕмӕ, уӕд син ес хъӕбӕр хуарз уавӕртӕ уоми косунмӕ, ес син бунӕттӕ ма сӕхебӕл ку байархайунцӕ, уӕд сӕ федӕн уодзӕй рӕсугъд. Куд административон кусӕг дӕ, афтӕмӕй афӕрсынӕн сымах цы ныххуыс кӕндзыстут? Мах син ӕнхус кӕнджиан администраций Ирӕфи райони ес уӕхӕн хайад кӕчемӕ ку рбацӕуай, уӕд дин дӕ гӕгъӕдитӕмӕ ӕркӕсӕнцӕ, фӕддин агъаз кӕндзӕнцӕ, цӕхуӕн гӕгъӕдитӕ скӕнун гъӕуй, ма дӕ бацӕттӕ кӕндзӕнцӕ, ма дӕ сауӕнг гъӕууон хӕдзаради министрадмӕ кумӕ цӕун гъӕуй, ма дӕ баминӕвар кӕндзӕнцӕ уордӕмӕ, ма алли фӕрӕзнитӕй дӕр паддзахади нуртӕккӕ чи ес, уонӕй цӕмӕй испайда кӕнай, уой. Хъӕууонхӕдзарадон кооперативты сӕйрагдӕр хуыздӕр миниуӕг цы у? Иумӕйагӕй ӕнцондӕр кусын у. Иудзинад. Иумӕйагӕй стӕм тыхджын ӕмӕ кӕрӕдзийы ӕмбарын хъӕуы. Ирыстоны тынг зын у кӕимӕдӕр иумӕ кусын. Фӕлӕ кооперативтӕн та сӕ хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ кӕрӕдзи ссарынц, мӕнӕ иухуызон чи хъуыды кӕны, ахӕм адӕм, фылдӕр фӕсивӕд, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ кусын райдайынц. Уӕд ӕнцондӕр у ӕмӕ иумӕйагӕй Тыхджындӕр уыдзыстӕм, нӕ? Таймураз, бирӕ фӕсивӕд ӕрбангом уыдзӕн дӕ алыварс куыдтӕм кӕсы? Уыдзӕн, уыдзӕн. Мах сын равдисдзыстӕм, куыд кусын хъӕуы. Хӕстӕгдӕр фидӕны цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ, махмӕ куы рбацӕуой фыццаг хатт кӕнӕ Русикмӕ, уӕд фӕстӕмӕ нал ацӕудзысты. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн ӕрдз дӕр, куыст дӕр, ӕмӕ пайда дӕр уыдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Хицӕнӕй ӕмӕ ӕмткӕй цӕмӕй хорз у кооперативты ӕмӕ аграрон хъӕуты иудзинад? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, бузныг дӕ фарстайӕн. Нӕ абоны бон дӕр хъӕууон хӕдзарады мидӕг, туризмы дӕр, алырдӕм дӕр, мӕнӕ райсомы бон дӕр цӕудзӕнис кооперацийыл. Ӕндӕр хуызы йын размӕ цӕуын нӕй абон. Ӕз ма цы зӕгъон, ацы хорз ӕмӕ ацы хъуыддаг иттӕг хорз чи зоны, уыцы адӕмы фӕстӕ. Ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг, зӕххыл кусын кӕй фӕнды, табуафси, мӕнӕ уын адӕм фӕкӕсдзысты, баххуыс кӕндзысты ӕмӕ уын ратдзысты уыцы фадӕттӕ. Стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.